Titu kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 5 hte 6. Anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju majaw she, bai shangai lam hte seng ai kashin kamun kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai Chyoi pra ai Wenyi e myit ningnan galai ya ai hte e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga gin-yan daw 32 hte n-gun bai la ga. Kasa Pawlu gaw Karai a sasana magam hta kangka htep lahti ai shi a shingdep Titu hpe Kreti zinlawng e jahti da nna, dai kaw na dinghku nawku hpung ni grak dagra byin wa hkra gaw gap ya, Karai a mungga shaleng jat ya lam ni galaw shangun ai hku re. Titu gaw kasa Pawlu a kasha langai zawn wenyi lam sharin jahpat da hkrum ai jawng ma re majaw, kam lu ai magam manang rai nna, kasa magam matut lu ai wa rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Titu hpe Kreti zinlawng na dinghku nawku hpung ni kaw hpung up hpung salang lata san ya na matu hte, Karai a san seng mungga ni hte shangang ya na matu, mungga laika shagun ya ai re. Dai shagun laika mungga gaw dai ni du hkra anhte hpe ga shaga nga ai. Nawku hpung gaw amyu htunghking, Karai masa, chyum masa ni hte sha hpawng de taw ai shinggyim hpawng n mai re. Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe lu la hkam sha nna, Hkristu hta npawt hkridun let byin tai tsap jan galu kaba nga ai Hkristu daw shan ni rai ra ai. Nawku hpung ni gaw ndai dinghta mungkan e rai taw tim, garai nga ai sakse, sumsing mungdan a kumla ni hku na shinggyim mungkan ting hpe htawng madun nga na matu re. Masha gaw Hkristu marang e Karai a hkye la ai chyeju hpe atsawm hkawn hkrang myit hkut nga ai sha n rai yang, kaja ai galaw jang kaja ai de du, n kaja ai galaw jang n kaja ai de du na ngu ai hku, mungkan masha ni a hkam la masa ni kaw yawng nang nga na re. Sumsing mungdan gaw kaja ai masha ni a du shara n re. Kaja ai hku shakut sak hkrung nna sumsing du na rai yang, Kasha Yesu shinggyim hkum sa dagraw n ra sa na re. Masha gaw tinang atsam hte kaja shakut nna sumsing galoi du na n re. Hpan garai hte mung bai hkrum lu na n re. Rai tim, Hkristu hpe kamhpa ai marang e Chyoi pra Wenyi shanu ya hkrum nna chyawm gaw, kaja ai hku sak hkrung wa lu mai nga ai. Masha maga na kaja lam galaw ai majaw hkye hkrang la chyeju byin wa ai n re. Karai nan shinggyim masha ni hpe manu shadan tsawra la ai marang e she hkye hkrang la masing hte chyeju byin wa ai. Kawa Karai gaw Kasha Yesu hpe kamsham ai ni hpe Chyoi pra Wenyi jaw ya ai. Kamsham ai ni yawng dai Chyoi pra Wenyi a lam woi ai hte mungga hta kunghpan wa nna, Hkristu hte shadawn ram na hpun da de sak hkrung hkawm sa let Karai a sharawng awng hkam la lu nga ai. Masha gaw Hkristu hpe kamsham nna Hkristan tai ai rai ra ai. Hkristu hta rawt jat nga ra ai. Hkringhtawng Hkristan ni sha n mai rai taw ai. Kaja ai hku sak hkrung shakut nna Hkristan jet dum taw n mai ai. Hkristan nawku hpung teng yang, Hkristu hpe gaja wa lu ai hpung woi ni woi awn nga ra ai zawn, Hkristu hpe kamsham ai hpung masha ni hpawng de nga ai rai ra ai. Shaloi she dai nawku hpung Hkristu hta galu kaba nna, Karai ninghtoi jahtoi nga lu na re. Kreti zinlawng na nta dinghku nawku hpung ni Hkristu up ai hpung byin tai nna, Karai mungga hta kunghpan galu kaba let, Karai a sasana nawku hpung ni byin tai wa hkra, ra ai lam ni gaw gap shatsup ya na matu, Titu hpe kasa Pawlu jaw ya ai matsun ni gaw, dai ni na nawku hpung ni hpe jep jen mai na shadawn jit na mung rai nga sai. Gaja wa Hkristu hpe lu la nna, tinggyeng akyu hte dinghta sutgan ni hta Karai hpe grau kamhpa ai hpung up hpung woi ni nawku hpung hpe woi awn nna, Hkristu a hkye hkrang la chyeju hta hkritun let jasat nga ai nawku hpung she, Karai sharawng awng ai nawku hpung tai na re. Hpa majaw nga yang, masha gaw Hkristu a marang e sha, lai sai ten na yubak, ndai ten na mara, htawm hpang na tsin-yam ni lawt lu nna, sumsing lamu mungdan shang sha wa lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau na jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta lai kadai